Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Fuloni APHL si asong aro atumpen tarabasa open state chalong pherang ke amai kang nipon. Chitini phai pho arni ada por phai kep apor malom all party hills leader conference Fuloni constituency me phu Dhoniram timong lapen ari sanghuatum pherang ke amai ing nipon si lamklar kachi pipon labang so pherang ke amai kang nipon ke Chitini phai pli arni di phualong BJP mass joining amai ke padopon ahut Fuloni constituency pen inut bang hiniatum BJP along kaching bedun puke nilitum APHL sia song along pen thangkan hokpon abi lapenon ke dotang atum anke duk sung sitami nilitum ke APHL sia song along si arjap thipji pusi pherang ke amai along Dhoniram timong ahin pen ningjepon lapen ari sanghuatum sitami labang so BJP a song along kidon atuma phan penang an alam the arbok pon pedo Fuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong news constituency nalitum phan kado we press butung phan ke hang nang kok alam the bangela pulo patumi nilitum Fuloni constituency along APSLC ke claim kejon man atum BJP along chipa obdun kulapso apu thak si nilitum la constituency nile president lo nilihin pen kadok abe nilitum constituency pen singrum si labangso clear bang matang te press meet bang ke bang nangkok bang ke laheno ke damtang la patumi BJP chipa obdun atum bang ke nilitum lo ke damtang MSC election sitame alang litum nilitum lo kon manang claim tu nang bang ke nang claim dun de jara posom si theglong lapen May meeting long sitame alang litum lakuan nang iten munde nasi alang litum apan nile karju gang tu bang kelahen lo alang litum pipolo EPSLC lapang so ache song hei long ri cerai kom nangji manang ne sik situ pangtang nangji lapang so alam thelong alang litum patuni BJP along ache pa ok dum det kelake ke che so apan ke kroi lapusom siang thekduk Aditake Hauragar Homosti pen ke Pawan Kumar Roy, Ujit Kumar De, lapen ke Pawan Kumar Roy, lapuson sita menang hailo. Tang ke halabang solong se lang litung ke Kroy dun, matang te lang litung apam si ke maning tu lapuson si Theglong. Nasi laso bang ke nilitung pulun uthot labang so nilitung constituency long Jepang room. Awe kimeatum lapen claim rapid constituency claim rapid atum Buat nilitum ko labang so kacing wai dopo labang so kacing wai along bangke nilitum jasemet labang so rong rubarlo tour program pendang lo lapen mas joining ke dengje phansi non puthot aku kangdang matang te labang so tu joining phansi nilitum claim ponji lapen ke nasi kaddo kawe Karbi Anglong arara phanta nilitum pen pachini lo Fuloni constituency ke kaya tengsi lapuson nilitum tang thipji lapen APSLC puthot labang so jakong perang kace perang ya phana bang ke nilum ana bang ke boti ponji kusi kadok kawe Karbi Anglong rat madang te central committee atu ma phanta nilum constituency pen lam the paklar lo lapen ke kirang chop doan kusame labang so kitu na tuma pan ke central committee si labang so ahok pet APSLC labang so kang aron pen kang saya panabang ke alang litum longsi jakong dopo lapen alang litum sitame ni litum pan labang so kang tang ya panabang ke bidi suri tanah pidun po lapen ke ni litum APSLC Dolamara moti terang arong along hemphu mukrang adorbar aropen komiti ke sengpon labang so komiti ke sengpon along nilip nihang hawar amai president Ben Singh timung pensi mai charipon lapen bang so mai along alohiaman pen kache tongdun lagi center committee hemphu mukrang adorbar secretary Harsing Hanse center committee hemphu mukrang adorbar advisor bordoloi kiling nilip hemphu mukrang aro cultural secretary Vidya Singkro hemphu mukrang adorbar along chepaduk abangphu Mondor Singh ingtipen hemphu mukrang along ke kroi aratatum penang anche tongdun bang sopi mai chengche aprang bongchin bongkrok arnam ahirjume hangpondet aphisi dolamara hemphu mukrang adorbar aro committee sengpon lapen lapu president secretary arpusitami chebak ponlo
Labang Sopi Center Committee Secretary Harsing Hansepen Karbi Honghari Aron Jutang Jubat Koson si kapang tang ponji aphan jethan chimunpon Lapen ke Honghari Aron Pule Hor ki jun aret nangji pukali Arnam Aron atang chini dun pemi nangji pu alam hei hui mayalong jethan chimunpon Lapen Lapu Center Committee hem phumukrang adorbar Secretary Harsing Hanse Mai along kaning jepon ki Kuru Sarpulote se chorkli ahut ingthir jarpensi arkli nangji Karbi Pindeng Sumpot Chingthang pemi pensi Arnam aphan thokjer pon pemi nangji ansi Arnam along thokjer ledam pemi jiputa ningjepon Lapen ke December ingkorai si arni ke hemphu arani katalon ponji ke dolamara along si pathik pontanglo lapen laso hemphu arni katalon ji ke dak dolamara aphan chotkali Karbi Honghari Aron abarim ke kroi atum an ke chetong labji Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arat atum an sitamik chetong jiputa Harsing Hansepen than pachini pon lapen Reservation Committee abang ke November achiklo amatsi sengpon nangji puta Harsing Hansepen ningje ponthu lapen kedamtang aningkan along sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alang li sitame nangcherap cheto dunpen non kewangji asengkan sitame Dr. Tuliram Ronghang sitame nangcherap cheto dunji pu ningthedo puta Harsing Hansepen ningje pon lapen ke non abangke horki jun abangke pajum nangpo kangri kangrang penke chelang no dakti ti puta Harsing Hansepen pherangke athengno ningje pon Tarpong Mendorsing Togbi, Karbi Anglong News. Than pon bom po Karbi ahoma salong mate Karbi society along ke hor bangke pathe pon odang ne lo pusini tum hem phumukrang dorbar hin pen ke joning ri pon bom lo la sen joning ri pon bom ni la Karbi khai me nang lang reng nang lang unuti nang lang aprang dum nang lang chinthur nang lang dhorom Karbi dhorom ke do joine si Karbi tum khai kang tim puji pulong la so lam pen che matha dam pen pulo tangte la hai ge che podang ji dopik la Lakhaingko raisi Borjan constituency ke parlo Gangdipur Hidipi Mohori Teron Arong Amikar Mohen Terang Lapen Hema Intipia Sopo Jameson Terang Kedam Tangni Phai Mea Chiklo Kripli Arni Hempen Barjui Pen Aphi Chiklo Jontui Pleng Det An Sitami Non Puarni Anta Hem Nangche Lile Det Lapen Thangnat Abirta Kachilong Ledet Ajok Ahem Atum Mati Asar Pi Sarbura Atum Kamatha Kisung Dokoklo Ahem Atum Kedam tang arni pen ko anloni chiri etlo ajar pojir pi atuma phan sitami arjula pen chetheklong le detlo lasi Jameson terang aphan un an ke chiri lo sita chetheklong le detlo lasi labang so ahu so aphan kiri ke palong ja phan pura ham phang asong ke klem atuma phan nangcherap dun thapusi aphia potom pen choning ripon lo Jameson terang artaning kan kretrok lapen Devi High School Hatigor alongsi ingteng sirkep Charlie Bom Mohen terang lapen Hema ingtipi alang litum asomar bang hinivet arlo so inut pin so inut vet sita non abange pin so inuta kaching hon thektik abangsi kache theklong le detlo Jameson terang aphan theklong abang do alingta labangso 70028157723 lapen 8761803421 labangso anambar along birta ke palejia phansi choning riponlo Borjan Pensar Kurube, Karbi Anglong News. Karbi Atumta, Lun Tomo Chanangji Pumatha Ponsi, Kajironga Pukali, Kajirong Hangpi Pu Alunjer, Okering Sports Association Ahemalong Kang Pupon. Lakhakre Trok Nomati Constituency Angkang, Jasimet Okering, Indro Singh Ing Hipathua Sai Hem along Karbi Atumta, Lam Lun Tomo, Pachet Hang Nangji Pumatha Ponsi, Lakhakre Trok Nomati Youth Group Ahin Pen Chepater Piponsi, Kajirong Hangpi Pu Alunjer Nomati Mohila Morcha President, Jyotirong Parpi, Lapen Koilani Kemprai Mohila Morcha Secretary Lapen, Junumai Ingtipi Atum Chetong Dunsi, Bangso Alunjer Kang Puahu Chetong Dun. Lapen labang solun jer ke tok pon mati lyrics lapen tune ke tok pon laki longba mon rong phar ahin pensi bonda ponlo lapen labang solun jer ase angton pen cheng lok laki lun sepi repeater ang pi ahin pensi lun ponlo lapen non ke bangji chitini phain koi arni penlote labang so alun jer mati album sitami mohor kenep pang cheng pon poputa than pon lapen labang so maya longka chetong dun welson teron lun sepo lapen Bhoben Ingleng Lunsepo Lapen Sotro Ingti Lunsepo atum chetong dunsi ing samjin pen bang so lunjer kangpun mesek me et pen pachun pon Hawar khat pen Siwaram Kro Karbi Anglong News Stadium Arlo along Kajirong Hangpi Kasoa Alun Mate
audio kiset kang tu pon along alang ilitum nomati sisinong nomati ake hai yem edite singhi phansi alang litum chokha pondok tane alang li apor ka bia joine alang li nang titong tekede lo la sinilitum sisinong nomati Bharatiya Janata Party Mohila Morcha President Kapen General Secretary Kapen Treasurer Kapen Secretary Mili Tungsi Pini Alang Li Adim ate Alang Li Harman Banki Pini Mili Tungsi Mohila Morcha Pensi Pon Glo Lasi Alang Li Nang Sitong Tekedat Pustame Mili Tung Alang Li Kama Bang Mili Tungsi Si Pacun Pon Glo Kapen Alang Li Tung la kajirong hampi tu hako hopen kusitame ili tu sijini ne nona bangke kajirong ko kali kajirong hampi la so ekramlong ba chini dam penke pini an bangke alang li tum pangso alun kusitame sonse ponlo la se anso se alang li abul kimo mate alang li phan ili tum kado kabe rat Karbi Anglong do kan kusitame anso se pachini dia bangke alang li film mate apika kusitame ili tum anto se ako kado kabe kusitame pachini je phanalang de phan hiljume biduna mane mohor kinep andeng stame alang li klempon ko suku se alang li phan kado kabe stame hiljume biduna katen ke ili tum history mate ili tum apu timo bangke kake stame ipareng versi ba rat pachini je phan mili tihin stame Sinong nomati Mohila Morcha President dan kami alang li kam mate alang li klempon along pasun konji mate anse ansong ke padang ji ba anse ke pa pleng konji phat ni kin ben kami diri jumi pidulon ni Mohila Morcha